noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai. Vakarau! Vakarau! Laga! Ni bula vinaka na turaga kei na marama, ni bula vinaka na wekada na sa sema tiko mai na Radio Bula Duavata San Francisco. E kauti keda vata mai edaidai e Viti, siga Vakaraubuka. Ia mai na veivanua tale e so ka kina oqo, Santa Rosa, e kavi tiko ni siga Lotulevu. Daumaka tu na draki e kainaki mai Viti e vaka kina. Daumaka tiko na draki, dina ga ni uku tiko na loaloa. Eda na qai rogoca na itukutuku ni draki ena 12 na kaloko na siga levu edaidai. Sa qai sivi toka oqo na 11 ena vaveimama na miniti. E Santa Rosa sivi na 4 ena gauna vata ga, e vaveimama na miniti. Sa yakavi tiko ni siga Lotulevu edaidai, ena vaka kina na yatu Kuka kei na veivanua tale e so era kila tiko na veisau ni matanicagi, na veisau ni draki, na veisau tale ga ni siga kei na bogi. Keda na gauna vakarorogo tiko kina ena noda vatavata na siga levu edaidai mai Niusiladi, Australia, ena yasana 14 e Viti, Micronesia, vinaka vakalevu mai na yatu Tokelau kei na yatu Kuka, mai Samoa, American Samoa, mai Pago Pago. Vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai kina ena siga levu edaidai, kei kemuni na wekada na vakarorogo tiko ena vanua vakaitamera oqo Merike. Vinaka vakalevu mai Sacramento, na San Rafael, vei kemuni na tiko oqo ena loma ni toba e San Francisco, vinaka vakalevu na sema tiko mai. E Bolatagane, ratou na tiko mai na Midlands, e Bogilevu tiko mai Bolatagane, vaka kina na Ceva kei Varanise, na Tailevu kei na yanuyanu mai Europe, e vaka dina tiko kina na kena draki. Daumaka na kena itukutuku na 12 na kaloko, eda na qai vakarogoca na itukutuku ena noda vanua na draki, na itukutuku ena veiyasai vuravura kei na qito. Vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai, levu na itukutuku sa taura rawa tiko me baleta na qito, vakabibi na qito na rakavi kei na veivosaki e vusolo tiko oqo sa katolu ni macawa, e baleta na nodra ivotavota na noda cauravou. Ia, Da tiko ena noda vatavata, me sa ia mada na kena ivakalagau, me da veivakamarautaki tiko yani. Era sa tiko tale ga oqo na wekada era dau duavata mai ena iwase ni gauna oqo. Vakauasivi na noda italatala Lal Mohammed vata kei na tabacakacaka ni ovisa Veunaisi Mateiwai. Vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai ena noda vatavata ena Radio Bula Duavata. E 5 na silini o solia vei memba me isau wale ga ni vakete dredre ga edaidai na siga Vakaraubuka, gauna mai Viti, na siga ni Paseka. Bula vinaka John Vasuca, yadra mataqali, kei Roni Ratavola, E yadra na vakarogo sere tiko ga qo ena koro turaga e Suva, era vakaraitaka tiko mai totoka tu na draki, e viavia rugurugua tu ga me vaka na draki ena noa, ia sa daumaka sara na draki ena koro turaga mai Viti, vinaka vakalevu. E vaka tiko kina e ke Santa Rosa, e draki vinaka tiko, e dina ni sa lai lutu toka qo na yakavi ni Siga Lotulevu, sa vakarau suka na cakacaka vei ira eso era na veisau yadra yani na kena vo. E sivi toka qo na 4 ena 10 na miniti e Santa Rosa, na noda vatavata ena siga levu edaidai. John Vasuca, vinaka vakalevu. Mataqali yadra, vinaka vakalevu kei Roni Ratavola, yadra na vakarogo tiko qo ena koro turaga. Vinaka vakalevu na draki, rugurugua tu na draki ena gauna qo ena koro turaga, daumaka, da cabeta na mua ni macawa. Vinaka vakalevu tale ga na vakarorogo tiko mai Colavina, mai Ba, mai Nasolo. E toka yani ena loma ni colo mai Ba. Na koro qo Nasolo, dau lako tu na kena italanoa vei iratou na balawa viriki. Na le madura rako Nasolo, na gusu ni wai levu ko Ba qa Darakoto. Waivata na sasau na tave lesu leqome me itovele tave ni vaqia, tave ni vaqia dre kau dre. Colavina me Nasolo, e lako tiko qo i gaunisala na lori, e vakavodoki ira tiko na lako mai ena vanua ni veivakadodonutaki, au sega ni kila mai na Mosau beka, se ra lako sara mai na Tabua. Era mai veivuke tiko ena Tadovu na Cauravou, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na veinanumi tiko mai ena mataka edaidai kei na siga levu nikua baleta na Tadovu, vakayacori tiko qo ena mua i Ra, vaka kina ena yasana o Macuata. Ia da nanuma tiko e rairai sa vakaraitaki tiko mai na sogo na qaqi dovu ena ikavitu beka ni siga ni vula ka tu mai, na vula o Okotova. Sega soti ni yawa ya. Ka voleka sara ni oti tiko na gauna ni Tadovu. Vinaka vakalevu vakanuinui. Losalini Deo. Sa baci namaki tu qo na rogo sere totoka ena siga edaidai, me toso vinaka tiko kina na veiqaravi, ena qaravi itavi na siga nikua. Losalini Deo, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena noda vatavata ena Radio Bula Duavata San Francisco, kauti keda vata mai. Sa ra dro ni ra leqa nodra inaki sa seva, ra vakalolomataki tu na meca. Tabu sara ga na soro, domo ni mati sa roro, era na moku me ra davo taucoko. Sa i au na tagane, au na vala meu na mate, nona iwau ni laveta tu ki cake. Da mai marau kece, tuva na mata ni meke, rogo na dogo ni dredre kei na sere. Sa noda na qaqa, sa ra dro kece ga, mata meke me ucuki rara. Marau na vanua, meca sara mai druka, noda kawa na vanua sa bula. Solevu sa na caka, meda marautaka, nodra qaqa noda toa ni vala. Rogo na dredre veiwali, sa ra marau na bati, sa ira na noda isakisaki. Dou nanuma matua, bula ni noda vanua, tu ena ligamudou duadua. Tu ena ligamudou duadua. Rogo na domo me kama na koro. Ia, ia, ai valu ia vasata soro. Ia, ia, bulu kei lagi ra varorogo. Ia, ia, lali ni valu ka sa cabolo. Ia, ia, ai valu toso, ai valu toso. Ai valu toso, ai valu toso, toso. Toso, toso. Toso, toso. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa kei na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka? Se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Toso mai matasawa, toso mai matasawa, vakavodoka mai na lawa ki na waqa. Toso mai matasawa, toso mai matasawa, vodoka mai na lawa i na waqa. Tou mai lele i na toba, tou mai lele i na toba, Saravute na Jule valoloma. Tou mai lele i na toba, mai lele i na toba, Sara meda cabe, na tadola meda cabe, na jule saraula ena nuku era lade, na tadola meda cabe, na tadola meda cabe, na jule saraula era lade. Au mai tu voli ko yau, au mai sarava na biau, sara yavi mai na rau, soli sara mai na qau. Au qai matalau, au sa qai matalau, jule ni hanahana ga me qau au le. Na jule ni hanahana, na jule ni hanahana, jiqoro na harahara, era riu, era rido, era rido, rido wa, era rido, rido mau, na jule ni hanahana, au le, au le, au le. Au le, na jule ni hanahana. A na sasala. Ni bula vinaka na wekada ni vakarorogo tiko mai qo vei iratou Losalini Dewo. Dou bula vinaka, vakarau tu qo na nanamaki tu na rogo sere. Sa lako tiko yani na sere, na veiqaravi ena noda vatavata ena siga levu edaidai, bula vinaka Losalini, Boteana Kadavu Tauvu, bula vinaka Tau, bula vinaka Tauvu, vakarorogo tiko yani mai Majuro, ena yatu Masela. Neitou Jiu Tatia, Boteana Kadavu kei na noqu yaca. Vinaka vakalevu. Dede qai veitaratara tale mai, sema mai ena siga levu edaidai na Vakaraubuka gauna e Viti. Vinaka vakalevu sara. Epeli Boteana Kadavu. Tagilala Waqavonovono. Malo, malo. Ni bula vinaka, ni bula vinaka, vinaka vakalevu na veiqaravi. Kei na nona itukutuku e biuta toka ga mai vakanakoro. E ai, i Vanuabalavu. Lomaloma, loloma vakabibi yani vei kemuni, io vei kemuni tale ga. Pasipa na Yane Levu, bula vinaka kemuni, vinaka vakalevu nomuni sema mai. Rawa na toso, rawa na cakacaka, rawa na veiqaravi ena siga nikua, me qaravi rawa kina na kena itavi ena siga Vakaraubuka edaidai. Oqo na noda gauna ni vatavata kei au ena siga levu edaidai. Na siga levu tiko ni Vakaraubuka, ena veivanua eso mai Viti, yasana e 14, ena Vakaraubuka tiko edaidai. Yakavi tiko ni siga Lotulevu, sa qai sivi toka oqo na 4 ena 22 na miniti e Santa Rosa. Vinaka vakalevu, o, dua na yaca rerevaki sa tu qo. Yadra vinaka, 7:22 AM qo ga i Perth. Sa dina. Era lako yani, ra vosa yani vakaviti, ra qai lai vosa lesu mai, era sa vosa mai vakavalagi. Phantom, vinaka vakalevu na vakayadra tiko mai ena siga levu edaidai ena Radio Bula Duavata e San Francisco, kauti keda vata mai. volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da qai lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo, au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara, sa tiko na pepa se sega, bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na medatou icai ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Oi le pani, pani au le, raucivari, raucivari. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena siga levu edaidai. Sa gauna nei na italatala Lal Mohammed. Na itutuvi qai dau tiko ga na gauna e vakayagataki kina. Na vo ni gauna, lako, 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 cakacaka tiko ga. Na italatala Lal Mohammed. Au noqu tiko mai Sigatoka se vakatawa, e? Na ka cakava o qase Lucas dau cakava ya. Lako, lako. O koya tiko na nona van, sega ni dau vakadaberi au. Lako, vakasaqara nomu lako, nomu gaunisala, lako, lewe veisiko. Bogi se siga, katakata na siga se liwa mai na cava, se tau na uca, o iko mo lako tiko ga. Keda qo, tau ga vaqo na uca da sa tutuvi. Na tutuvi qai soli ga qo nomu retirement. Kua rauta mada na tutuvi. Praise the Lord. E? Ia. Cakava na inaki ni Kalou. A tuvalaka mai na Kalou na ka meda cakacaka. Le vakalesuya mai na ka qo. A rauta na bula vakawelewele. Na tamata ga e dau vakawelewele, sega ni dau cakacaka, e? Tukuni ga, dau cakacaka, na liga e sega ni dau cakacaka, ena dravudravua. Na sega bau vei iko e dua na buli madrai. Na panikeke mada e sega ni rawa vei iko. Keitou mai Lau, keitou kila tiko ga na panikeke. Vinaka. Ke o ratou mai Lau, eratou kila tiko ga na panikeke. Tagilala Waqavonovono mai Vanuabalavu, na nomudou vasu e vakaitavi tiko ena siga levu edaidai. Vinaka vakalevu sara na italatala Lal Mohammed, ena qai tiko tale vei keda ena aua ka tarava. Vinaka, da vakarorogo mada dua na matasere qo e basika vou tiko ena noda iwase ni gauna qo, ena noda siteseni na Radio Bula Duavata. Na domodratou na cauravou mai na loma ni vanua, na veivueti ni Wainamoli mai Naqali, na itasiri. Na nodratou sere me ratou vakamacalataki iratou mada yani kina ena siga levu edaidai. O Isake, Jope, sa Mosese vata kei Sakara. Na Viti levu ko dou kilai, isa meu vosoti saka. Ena mataniwai ni na rogo tu na koro ko Wainawaqa. Sa dei mai Viria, Marika, qori mai na waqa bena. Wili kei Ana Resi, rau na kawa Nuileca. Ilai Mudu na Sau Taitusi, rau bula rau na vasu. Kei na nomudou draiva sa i Samuela Lacanivalu. E qaravi ena dina na vosota, dou kilai tani kina. Tawa kilai tu na oca kei na todra ni matanisiga. E dredrevaki veiwali saluwaki tu ni veiqaravi. Ia keitou qoi mai Colo, Dokisi ka Dobai. Masuta me na nomudou voli na loloma mai cake. Me qai kalougata tu na bula vata kei na vuvale. Nomudou veiqaravi sa na dau mai seretaki voli. Dou moce ai loloma mai na vevueti ni wai na voli. Dou moce ai loloma mai na vevueti ni wai na voli. Dou moce ai loloma mai na vevueti ni wai na voli. Dou moce ai loloma mai na vevueti ni wai na voli. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso, eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa, sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni, oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina, me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure, na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, o chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o qai gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Billy Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Leqa kina neitou ta na ika 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou sa lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori, so na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na medatou icai ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Vinaka vakalevu na dau wasea tiko na nodatou vatavata na Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Eda sa voleka sara ni yacova yani na 80,000 na keda iwiliwili ni matavuvale na Radio Bula Duavata. Ia, e wiliwili lailai sara me vakatautauvatataki kei na keda iwiliwili na gone iTaukei ena veiyasai vuravura. Dua na like, dua na share. Subscribe tale ga mai ki na Radio Bula Duavata ena YouTube. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. E totoka na domo i Rosa Vakaraicabe. Eda tekivu tiko mai vei iratou na veivueti ni Wainamoli mai na Qali, na iTasiri, siro sobu mai vei iratou na caucau ni Waimanu ena vanua o Vuna. Eda na qai vakarau lele sara yani qo ena eka ni wai vei iratou mai Drekena. Bera tiko ya, eda na vakayadra tale tu ga vei Taisamu mai Nabou. Cola, Taisamu, cola, cola vina, cola vina. Vinaka vakalevu na veiqaravi. E kaya tiko mai, e rogo vinaka sara no mai Nabou Pine Station na veiqaravi mai Santa Rosa. Ia e dina, e. Na malea, o, na veisureti ni vakasigalevu sa tu qo. Na malea Tavuteke, e Nakulu sa buta tu koya. Ni sega ni taura vakavinaka na vakadewa ya. Na malea, na ika ni malea, na tilapia. Sa tavuteke tu qo vata kei na kena icoi na kakana dina na uto. Au nanuma sara na ka e kaya o Selevu ni Waqa. E kamica ga na uto, e kamica ga na kulu sa vea, ai dai cea, ai ciba cea. Koya sa tiko qo mai Nabou. Cola vina, cola vina mai Nabou, Taisamu, vinaka vakalevu na veisureti. Da sa rogoca tu ga na veisureti sara mai Viti. E rawa ni paisa mai. E levu tiko na kena gaunisala, e. Ia meda sa rogoca tu ga na kena irogorogo, sa totoka na veisureti. Tagilala Waqavonovono e vakanuinui vinaka tiko mai vei ira na luveda kalasi walu, era sa veitarogi oti ena tolu na siga ena macawa oqo. Macawa i. Vakanuinui vinaka vei ira na kai Mavana era tiko e dela ni yavu kei na veiyasai vuravura. Au sa loloma tu yani, vuravura. Sa loloma tu yani qori o Tagilala Waqavonovono. Qai veibiuyaka ga yani na vualiku ena ceva kei na ra. Vinaka vakalevu Torika Tinai, bula vinaka kemuni. Ni bula vinaka. Bula vinaka, yakavi tiko ni siga Lotulevu ena yatu Kuka, e draki e tautauvata toka ga ena siga enanoa, ia vaka kina e Viti. E rugurugua, cagi batabata toka. E a vakauta mai na nona itukutuku ni oti na 1 ena 38 na miniti. Ya na yakavi tiko ni siga Lotulevu. Yakavi ni siga Lotulevu oqo, vinaka vakalevu. Somia Laulaba, ni bula vinaka. Qo ga e Dravuni, Ono, Kadavu. Isa. Au nanuma sara e dua na turaga dau tutu ina bua e liu, Maciu Waqanisau. Na turaga ni Dravuni mai Kadavu. Ni bula vinaka na turaga na marama tauvu. Da waraka toka na itukutuku ena noda vanua na veiyasai vuravura. Tei dua mada na kena ivakalagau eda na qai vakarorogo ki na tabacakacaka ni ovisa. lasa mai Drakena, mai Tovolea i Sakaba, ni ratou veisureti tiko mai ya na matailawalawa ni Manasa Vatuloka mai Drakena. Da vakarorogo ki na tabacakacaka ni ovisa, vakaraitaki tiko mai Vanuabalavu, ni sa oti tiko oqo na nodra veitarogi na kalasi walu. Ra sa na vakanamata tiko yani, da vakanuinui vinaka. Vakanuinui vinaka tiko ni ra sa vakanamata yani ena dua tale na ikalawa ni vuli, me ra yacova yani na vuli torocake. Na toso tiko ni vuli, salavata tiko na noda vakanuinui ni ra lai rawa cakacaka. Ia, e dua na leqa e tiko kevaka e sega ni savasava na kedra itukutuku ena tabacakacaka ni ovisa. Meda qai qarauna toka mada ga na tikina oqo. Unaisi Mateiwai ena tabacakacaka ni ovisa. Na gauna keitou tara kina na fingerprint ni gone, that's the end of his future. Vaka ga na curu ina college ko e tiko na Uluvatu. Baleta na gauna sa tauri kina nona fingerprint, ena lai fomu ono, fomu vitu, o koya e pasi, e rawata na maka ni pailate. Ni lai biubiu na nona koronivuli, ena sega ni dua na katuba e dola vei gone. Lako i valagi, vaqara cakacaka, ena sogo, sogo kece vua. Baleta? Dou kila? Tokoya ena lesu tale mai me mai kauta yani na nona police clearance, that criminal record remains till death. Sega ni dua e bokoca. Tiko na nodatou rehabilitation report, kedatou sauma tale e 187 tiko vakacaca na kena isau. Me na vola mai na commissioner ni ovisa, sa itovo vinaka, sa lewe ni vanua vinaka, sa tokona vakalevu na vanua, na lotu, na matanitu. But that rehabilitation report, pay difference, aside from your police clearance, ena qai soli after 20 years if the child does not reoffend. Kevaka e dua na lewe ni vanua a sega tale ni cala. Vica na veiyasai Viti, e so na turaga, so na marama, caka tiko na intake ni British Army, na US Navy, ra mai tagi tiko na itubutubu. Na luvequ sa veilewai oti, sa sogo makawa na kisi. Ia na cava e leqa? O kemudou sogota tiko nona qai warai. O ratou na embassy qori. E tiko ga na vetting team ni veivanua da apply kina. Bau lai raici ratou na vetting team, o ratou na cakava tiko na intake na ka ni British Army. Kaya ga o ratou, we only receive those with no police record. Era pasi tiko ena aptitude test, pasi vinaka na veitarogi, pasi na fitness level, ka kece e pasitaki. Lai lako mai na medical. Na iotioti ni ka ko na police clearance, ena sega ni boko. Sa saumi na fine ni mataveilewai, lesu tale o gone lai vuli. Toka ga qarauni toka na itubutubu ena tikina ya me baleti ira na luveda, ra maroroi vakavinaka, me kakua na basulawa, de na laki vakaleqa na nodra qara cakacaka. Sa 12 na kaloko. Na itukutuku ena noda vanua. Sa mua donu tiko ko Viti me na rawata e 1 na milioni na vulagi saravanua ena mua ni yabaki oqo. Tukutuku nei Minisita ni Saravanua, Viliame Gavoka, na ivukevuke ni Prime Minister. E kainaka na nona itukutuku ni ra sa yaco oti mai ena yabaki oqo, me yacova toka mada ga mai oqo, e 640,000 na saravanua mai vanua tani, me yacova mai na vula o Okosita, na vula sa dromu. Ia e vakaraitaki tale tiko ga mai ni da nanamaki tiko me kakua ni lutu na iwiliwili oqo, ko era yaco tiko mai ena veivula me da rawa ni yacova na 1 na milioni ena mua ni yabaki oqo. Me yabaki vinaka, me vuavuai na nodra yaco mai na noda vulagi saravanua mai vanua tani. E a dolava tiko Gavoka na veivosaki kei na bose ni Fiji Tourism Convention, ka vakayacori tiko mai na Sheraton ena macawa oqo, ka vakaraitaka tiko kina ni sa toso vinaka tiko na cakacaka ni saravanua, me da na yacova tiko yani na matanifika eda tatadrataka tiko oqo na 1 na milioni, dua na yabaki. Ena yabaki sa oti, eda yacova sara kina na kena ivakatautauvata me 90,000 na saravanua dua na vula. Kevaka eda rawata toka ya me da saga me 90,000 na dau saravanua era yaco mai ki Viti ena dua na vula. Da raica na vo ni vula sa vo toka oqo vei keda, eda na qai cakacakataka yani. se na vica na iwiliwili eda na rawata. E kaya tale ga ni vula o Okosita sa sivita kina na 90,000 na saravanua. Kena ibalebale eda sa ulabaleta na iwiliwili ka da gadreva tiko ena veivula. Ka ra toro cake sara ena vula o Okosita. E kaya o Gavoka ni yabaki sa oti, e rawata kina na minisitiri ni saravanua kei ira na kena dau veiqaravi e dua na iwiliwili vinaka ni rawa kina e 929,740 na saravanua. Sa sivia toka ya na 900,000 ena yabaki sa oti. Ia da vakanuinui tiko ni rawa ni da lako sivita ena yabaki oqo. E kaya tale ga o Gavoka ni sa vo toka oqo e vica na vula me da vakacavara na yabaki, sa tubu cake tiko na saravanua ena 4 na pasede ni veidutaitaki vata kei na yabaki sa dromu. E kaya tale ga ni vakaraica tiko na minisitiri ni saravanua na itosotoso ni rawa ka ena tabana oqo, ka vakaraitaka mai ni sa daumaka toka na kena ituvaki oqo, eda rawa ni gumatua ga vakalailai me da sa yacova yani na iwiliwili e gadrevi me ra yaco mai ena noda vanua ena yabaki oqo. E veivuke tiko na kabani ni waqavuka na Fiji Airways ni sa dolavi tale oqo e dua na sala ni veiqaravi, me vuka vakadodonu yani na Fiji Airways mai Viti, me yaco sara yani ki Dallas mai Merika, Texas. Ia na nona vatavata iralago na ivukevuke ni Prime Minister, e kaya tiko kina, e tiko eso na bolebole, ia kevaka eda gumatua eda na rawata na noda takete me baleta na iwiliwili eda vinakata tiko ena yabaki oqo. E goleva tiko na mataivalu na gauna oqo e dua na ituvatuva ni veivakameautaki, ni veivosovosoti kei na noda veiciqomi tale ena noda vanua, ni da raica lesuva tiko na noda ilakolako ni veiliutaki, ka ra kacivi kina eso na turaga ni valu ka ra sa veiqaravi oti ena mataivalu ni noda vanua me ra yaco yani ki na keba, me ra laki vakaitavi tale ga ena dua na veivosaki me baleta tiko na ituvatuva oqo. E sega ni vakatarai kina na dauvola itukutuku kei ira tale eso me ra yaco yani kina. Ia, e kaya o Major General Ro Jone Kalouniwai, na iliuliu ni mataivalu, ni oqo e dua ga na gacagaca ni veiqaravi ka nanumi me sa vakawabokotaki vakadua kina na cakacaka ni vuaviri. O ira na turaga ni valu era a veiliutaki ena nodra gauna ka ra a vakaitavi kina me ra lako yani. Sa sega ni laki vakayacori eke na veidusi se na veibeitaki. Me ra sa lako ga yani me ra lai veitalanoataka na sala e rawa ni tababokoci kina vakadua na vuaviri. Ena tiko tale ga ena veivosaki oqo na noda Prime Minister Sitiveni Rabuka, na imatai ni turaga ni valu me vakayaco vuaviri ena noda vanua. E kaya Major General Kalouniwai ni nuitaka tiko ni ra na yaco yani vakalewelevu me da lai vakayaco veivosaki, da raica lesu na noda ilakolako ena vuaviri ka vakayacori ena noda vanua. Ena 1987, koya ka vakayacori ena yabaki 2000 kei na kena ena 2006. Da laki vakaitavi me da laki veivosaki yani kina ena veitikina eso eda rawa ni veivuke me da sa vakawabokotaka vakadua na vakasama ni vuaviri. E vakayacori tiko oqo na veivosaki vei ira na turaga ni valu me ra raica na nodra itavi, na nodra ilesilesi, ka ra raica vakayalomatua na vanua raraba kei na veika e baleti keda na lewe ni vanua, me da rawa ni toso ki liu. Sa rauta na veibeitaki, eda sa veivosoti, da sa veitauriligataka ga na toso ki liu kei na cakacaka ni veivakameautaki. Ki na qito. E vakaraitaka na isoqosoqo ni qito rakavi ena noda vanua na Fiji Rugby Union, ni sa na sega mada ni vakavu veitalanoa ena gauna oqo, e dikeva mada na nona veiqaravi kei na veika e baleta na veibeitaki sa yaco tiko oqo kei na nodra kudru na cauravou me baleta na nodra ivotavota. Ena qito ni vuravura sa oti, vata kei na veitabayabaki yani ki liu. Sa vakayacori tiko mai kina eso na veiyalayalati ka sega ni vakavotukana. E kaya na Fiji Rugby Union ni sega ni rawa ni se veivosaki mada ena gauna oqo, me rauta mada na nona veivosaki mai vata kei ira na dauvola itukutuku, me kaburaki raraba, me vakadikevi mada na dina ni nodratou veibeitaki, nodratou kudru na cauravou e vica eratou matataki ira tiko na noda cauravou. Waisea Nayacalevu, na kavetani ni timi ena yabaki sa oti, Semi Radradra, e dua e kilai ka rogo ena qito ni rakavi ena noda vuravura, vata kei Lepani Botia. Kei ratou tale e vica eratou veitokoni mai. Era sa vakanuinui tiko ni na rawa ni vaqarai na iwali ni leqa oqo. Eratou sa vosa tiko na cauravou, sega ena vukudratou, eratou kila ni sa na rairai ratou vakuai ena qito, baleta na nodratou cauraka na itukutuku, eratou kaya na itukutuku dina ga. Ia, me baleti ira na cauravou era na qai matataki Viti ena veitabayabaki mai ki muri, me kakua ni yacovi ira na leqa ni veiqaravi ena Fiji Rugby Union. E toso tiko na nodratou veivaqaqai ena Fiji Rugby Union ena gauna oqo, sa kune mai e dua na matailawalawa daunivika me ra dikeva lesu na itukutuku vakailavo ni Fiji Rugby Union, me baleta na kedra isau na cauravou ka tukuni tiko mai oqo ni ra sa tau ya 105 oti na udolu, 105 na udolu, dua na cauravou. Oya na itukutuku e vakaraitaki mai, ena itukutuku era tukuna na cauravou e sega. E sega ni dina na itukutuku ya. E so era se sega tu ga ni saumi oqo. Sega ni baleta na qito ni vuravura, e baleta na veiqito tale e so ka vakayacori tiko ena veiyasai vuravura ka ra matataki keda kina na noda cauravou. Ka se sega tu oqo ni dua na ivotavota era taura. Ena ikuri ni tukutuku ni qito, e rua na cauravou rau vakacakacaka i rau tiko oqo mai Niusiladi ena timi ni Taranaki Bulls. Ka ratou a qaqa ena sotasota vakaiwasewase mai Niusiladi vei North Harbour ena kai 31 kei 25. E rua na cauravou iTaukei rau vakacakacaka i rau tiko ena gauna oqo ena qito mai Niusiladi, Kini Viliame Naholo vata kei Jacob Nipkens Ratumaitavuki. O Ratumaitavuki e qito ena itutu ni fullback, vata kei Kini Viliame Naholo ena itutu ni wing three quarters. Rau qito vinaka sara, vakasakiti na nodrau qito ena mua ni macawa ka ratou qaqa kina. E vica tale na noda cauravou era qito tiko oqo ena NPC, na National Provincial Championship mai Niusiladi, ka ra vakaraitaka tiko na totoka ni nodra qito kei na nodra maqosa. Ki na veiyasai vuravura, e dua na cagilaba e laba tiko oqo mai Merika ena vanua o Florida kei na veiyasana volekata. E yacana tiko na Hurricane Helene, ka vakaraitaki mai ni tubu cake tiko ga na nona kaukauwa, ka sa tekivu ravuravu tiko yani ena veivanua eso sa vakanadakuya, vakanamata tiko yani oqo i Florida, me na laba kina ena siga Vakaraubuka edaidai ena gauna eke e Merika. E vakaraitaki tiko ni vakacaca vakalevu sara. Vuqa sa vakaleqai na nodra bula, vata kei na mataqali vakacaca eda kila ni dau yaco ena gauna ni cagilaba. Babale na veivunikau, ka tasogo na gaunisala, na sala ni veivosaki, na sala ni tukutuku, e cacavukavuka, na livaliva, kei na veiqaravi tale eso e leqa tiko ena gauna oqo ena vuku ni cagilaba, ka sa vakaraitaki mai oqo ni labati ira tiko ena ceva kei Merika. E vakaraitaki mai ni sa Toso tiko na ivakaro, sa soli tiko ga na ivakaro ni cagi vata kei na vakacaca, ena kauta mai vei ira na lewe ni vanua era tiko ena veivanua eso, ka nanumi ni na ravuravu yani kina na cagilaba oqo. Ka ra vakaraitaka mai na nodra kauwai na lewe ni vanua, ena rabailevu ni vakacaca kei na vanua e laba tiko yani kina na cagi. Ka ra nanuma ni ra sa vakila oti tiko ena so na vanua, mai Mereke. Oya mai Florida, mai Georgia, mai North Carolina, South Carolina, ka vaka kina mai Virginia. Eda na qai vakarogoca toka mada na kena itukutuku ni sa oti na mua ni macawa oqo, ena gauna sa na laki malumu kina na cagilaba mai Mereke na gauna oqo. Koya oqori na itukutuku eso e tauri rawa, vata kei na itukutuku ni draki ena noda vanua, ena mua ni macawa oqo eda raica yani e Viti, me yacova na bogi levu edaidai, ena tauvagauna na uca uku na loaloa, ena rugurugua ena veivanua tale eso, ena Vua, Lami, Suva, Nausori, Naitasiri, vata kei Korovou, e vaka kina, na Vua, vata kei na yasana o Ra, kauta yani ki na Ceva kei Bua, na Tokalau kei Macuata, na yasana o Cakaudrove kei na kena veiyanuyanu mai Cikobia, na Qele Levu, Taveuni kei Yacata, e vaka kina na yasana o Lau kei na yasana o Lomaiviti, ena liwa toka kina na mata ni cagi veivukiyaki ena Tokalau Cevaceva kei na Tokalau ena siga edaidai. Na batabata na bogi, bula toka na mata ni cagi ena noda veibaravi. Me yacova tiko yani na siga Vakarauwai ni mataka ena gauna mai Viti, e vakaraitaki mai ni na rawa ni tauvagauna na uca, ena veivanua sa cavuti yani ya, ena Mosi, Naitasiri, Vualiku kei Tailevu, na Vua, Suva kei Nausori, ka vaka kina ena yasana e tolu mai na Vualiku, Cakaudrove, Bua kei Macuata. Ena dei koto kina na mata ni cagi na ceva kei na Tokalau Cevaceva. Eso na gauna ena tau na uca, draki mamaca ena veigauna tale eso, ka batabata na bogi. Oqori na itukutuku ni draki, OFIX, malelei ka gaga tiko ra, ena noda vanua, draki ena veivanua eso, ena veiyatu yanuyanu mai Viti, ma draki ena noda vanua, itukutuku ni qito, itukutuku ena noda vanua kei na veiyasai vuravura. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Isa balaga mai na noqu sere tale. Meu bau rogoca li na domomuni. Vakanananu tu, nanuma rawa li, kamikamica tu, kauti au lesu. Kauti au lesu vei kemuni, meu bau rogoca na domomuni. Na noqu marau e vuni tu, o yau vei kemuni. Tatadra voli mai, au na talei koya. Meu bau yabeta lai kena sala tu. Niu tu tadua ga, nanumi kemuni. Kau galili tu ga, kauti au lesu. Kauti au lesu vei kemuni, meu bau rogoca na domomuni. Na noqu marau e vuni tu, o yau vei kemuni. Kauti au lesu vei kemuni, meu bau rogoca na domomuni. Na noqu marau e vuni tu, o yau vei kemuni. Me volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta me ka 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei ira na tauna. Yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da qai lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna e rawarawa sara, sa tiko na pepa se sega, bula vinaka se tauvimate, kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498413385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498413385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori, so na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Bale Koroi kei Tumudu ena italanoa kei Vanuabalavu. Vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai Levukana ena siga levu edaidai. Nix Kingston, bula vinaka. Ni yadra, mataqali vakabula tu yani qo na vakanuinui vinaka tale ga ena RBD. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena siga levu edaidai, Nix. Vinaka vakalevu. Sanaila Tukutuivalu. Bula maleka mataqali. E nanumi iratou tiko na cakacaka ena Raj Cover Limited mai Vusuya, e Nausori, voleka ena iroro ni waqavuka mai Luvuluvu. Josephat Waqa, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai, vinaka na veitokoni. Amoni Wara, loloma tu yani kei na masu. Vinaka vakalevu Amoni, vinaka vakalevu. Joji Soluka. O yadra weka, draki vinaka tu qo e Yacata, e vakarau vukaci tale tiko ga qo na maliwa lala ena Air Kaibu, ena igolegole mai ki Suva. E nuitaka ni rawa ni o ni yaco yani na koro turaga, e draki vinaka tale tiko ga mai kea, era vakaraitaka tiko mai na kena dau. Clay Nami Colavina, Koicalevu, qo ga e Narata, Conua, Nadroga. Me qai nanumi mai na lewe ni koro vakabibi ga vei Peceli Tavuto kei Clay Nami, na bula vinaka, na bula vinaka, na vakanuinui vinaka tiko mai na siga levu edaidai. Se vo tiko e dua na itavi ni na italatala, vata kei na nodratou cau mai na tabacakacaka ni ovisa. Vinaka vakalevu Stino Tokona, Stino Tokona, vinaka vakalevu, ni bula vinaka mai Auckland City, mai New Zealand, Aotearoa. Oqo na Radio Bula Duavata e San Francisco, e kauti keda vata mai. Vakaraubuka sa vale, ena siga ni lala tu baby. Ka bogi nikua meda maveke, ka na iyalayala ni noda sere. Ka sa dina, sa dina, nomu vosa rui kamikamica. Sa dina, sa dina, nomu vosa rui kamikamica. Adi moli ni qai vosa vei, na cauravou era ka tadiniki. Na koi rau vata ga kei Vi, ka yala tu nikua na kena kami. Sa dina, sa dina, nomu vosa rui kamikamica. Sa dina, sa dina, nomu vosa rui kamikamica. Ni mataka mai me ra vakavo, o sa qai yaco tu a matawano. Ko e luluvu a e ladra tauco, ko ni yacona besi mai lomani ko. Sa dina, sa dina, nomu vosa rui kamikamica. Sa dina, sa dina, nomu vosa rui kamikamica. Ni moce meu sa na lesu ca, e ki totoya mai na tui ca. E loloma e tawa e lani ra, vei kemuni kecekece sa. Sa dina, sa dina, nomu vosa rui kamikamica. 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 Sa dina, sa dina. Ia, na Vakaraubuka kei Sekove Raikoro, ni sa veimama na 12, ka da vakarorogo tale mada vei na italatala Lal Mohammed. Vinaka vakalevu Alomsi, vinaka vakalevu na tokona tiko mai na turaga na italatala, au vakauta vua na nomuni tukutuku ena siga enanoa. Vinaka vakalevu Emilagi, vakarorogo tiko yani Lautoka kei kemuni na wekada na vakarorogo tiko mai Ba se Ata Balei na Sana. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, mutu cola vina. Ia, da vakarorogo mada vei na italatala Lal Mohammed me baleta na talevoni. Kila e dua na ka au raica tiko qo na vakawelewele. Qo. Sa vakaweleweletaki keda o Setani, na cava qo? Na cava qo? Ai, dou sa galu tiko. Na cava qo? Talevoni mai vei? Talevoni, dina ga ni talevoni, qo dua device ga ni Setani sa soli vei keda. Sa sega na ka qo, sa sega na bula. Yali ga na talevoni, wo, sa yali na bula. Ia kevaka yali o Jisu, sega ni dua na ka. Me kua kau ni yali na neitou talevoni. Me na cava? E levu na ka e tiko e loma ni talevoni. Lako tiko na phone, lako tiko na Facebook, lako tiko levu na ka. Qai vaqo tiko ga na ligamu, cawiri tiko ga vaqo, cawiri tiko, cawiri. Levu ni cawiri na ligamu vaqo, nanuma o iko tale ga na cawiriwiri tiko. Talatala Lal Mohammed. Na italatala a cawiri mai Vanuabalavu, na koro ni vasu ena Tota Estate, a lai vakuria na nona qaravi mai Nakalavo, mai Nadroga, eda sa rogoci koya sara tiko ena siga levu edaidai. Vinaka vakalevu sara, oqo na kena ivakalagau mai vei na italatala ni da tiko ena siga levu edaidai, ena noda gauna, ena noda vatavata. Ena siga levu edaidai. Tei dua mada na kena ivakalagau. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. E kavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu, da waraka. Ko vei ratou qo, au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori, so na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na medatou icoi ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Sa toka na domodratou na matailawalawa oqo na Drodrolagi kei Nauto Solo, curu ravi ena vale Taitaimi. Keimami tei raisi, eso na kai Idia, eso na kai Viti, neimami cakacaka na tei raisi. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, dau mai tu na draki mai Viti, era vakaraitaka mai ni uasivi tu na kena draki, cila tiko na siga, mo tou cola vinaka mai Ba. O Seata Baleinasana, bula vinaka vata kei Stino Tokona, Aotearoa, mai Okaladi, mai Niusiladi, vata kei Lagi. Bula vinaka, bula vinaka Emi Lagi, e ka ga mai Ooka na sere. E vakarorogo tiko yani e Lautoka ena siti ni suka, ni bula vinaka ni sema tiko mai ena siga levu edaidai. Eda na rogo itukutuku tale ena 1 na kaloko ena siga levu edaidai, se vo tiko na itavi mai na tabacakacaka ni ovisa, me ra vakacavara vakavinaka tale ga kina ena siga edaidai na nodra veiqaravi. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vinaka vakalevu na marautaka tiko na siga, na cakacaka, o ira tiko na kena volau, o ira tiko vale ni volavola era veitosaki tiko e gaunisala. Nuitaki tiko na draki vinaka ena mua ni macawa meda cabeta yani, ka da na goleva tale tiko ga kina e vuqa sara na itavi ni solesolevaki, na lotu, vata kei na noda qaravi itavi ena veivanua eda kacivi kina. Totoka tu na kena draki ena siga levu edaidai, vo e 19 na miniti me 1 na kaloko ena Radio Bula Duavata e San Francisco, ni kauti keda vata mai. Waidau na koro domoni tiko kina noda senirosi, ra mulili ena veibogi, au diva meu rika voli lala. Seitara, seitara, la, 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 seitara, seitara, la, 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 ruku na meli ena rovu, au dabe sobu meu gunu lala. Kacivi meu veimau, na yaloqu sa marau, mani ka ni lasa vei au, kena ca niu tawa mau lala. Seitara, seitara, la, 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 seitara, seitara, la, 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 ruku na meli ena rumu, au dabe sobu meu gunu lala. Qoliqoli ena mati levu, lai tini ina ua levu, lai saqa ina kuro levu, lai sova ina disi levu lala. Seitara, seitara, la, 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 seitara, seitara, la, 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 ruku na meli ena rumu, au dabe sobu meu gunu lala. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vakacaregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso, eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa, sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni, oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina. Me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure, na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, o chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o qai gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Bailey Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Vinaka vakalevu na dau wasea tiko na nodatou vatavata na Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Eda sa voleka sara ni yacova yani na 80,000 na keda iwiliwili ni matavuvale na Radio Bula Duavata. Ia, e wiliwili lailai sara me vakatautauvatataki kei na keda iwiliwili na gone iTaukei ena veiyasai vuravura. Dua na like, dua na share. Subscribe tale ga mai ki na Radio Bula Duavata ena YouTube. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Keitou apiapi ala ana gana wai. A nomudou ai teke lage, ai valu sa mai lusiga. Keitou via lagata e dua na sere dina. Sere ni veicage, keitou a taba mai Rabe. Keitou apiapi ala ana gana wai. A nomudou ai teke lage, ai valu sa mai lusiga. Keitou kavetani sa dau vu i matau. Ni cage a kolo, tai cala qai lauta na yadrega. Keitou apiapi ala ana gana wai. A nomudou ai teke ai cage, ai valu sa mai lusiga. Ulubeki qori sa dau cage rerevaki. Ni cage a kolo, qai cala qai rai tu i cake. Keitou apiapi ala ana gana wai. Savevacu sa mai lusiga. Ai talanoa ni veicaqe mai Rabe, na bula vinaka mai Kioa, ka talofa koutou i kona Kioa. Ni bula vinaka na vakarogo tiko ena loma ni toba mai Loa. Na bula vinaka na tiko ena siteseni ni ovisa ni tikotiko ni matanitu, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena siga levu edaidai. Amele bai, mo sa cola vina riki lequ kai. Cola vina, cola vina. Cola vina vakalevu, vinaka vakalevu na sema tiko mai, Seata Baleinasana, tiko mai Ba, vata kei Emilagi. E tiko qo e Lautoka. Na vakavinavinaka tiko yani, ni sa voleka tiko na gauna ni rogo itukutuku ena 1 na kaloko ena siga levu edaidai. Vakadewataki tiko ga yani na itukutuku ni vakanuinui vinaka ena veibaravi eda tiko qo ena noda vanua. E bula tiko na cagi tokalau, bula tiko na cagi tokalau, ia, e viavia daumaka tu na draki. E viavia seavu tiko yani na oloaloa ni uca, ka na nuitaka ni na mua ni macawa vinaka ni veitosoyaki ni teitei vata kei na noda veisemati tiko ga yani ena Radio Bula Duavata. Qo e San Francisco, ni kauti keda vata mai. Ruta ya be na lewa ni lutu ya, ruta ya be loma ni vanua, na vanua cava na vanua, na loma ni koro mai na Vutu Levu. Ruta ya be, ruta ya be, ruta ya be, ruta ya be, se vali ya be. Lai doka watani matuku, lai doka cava, lai doka ura, na ura cava na ura, daku na kemu sasanu dina na wekamu. Ruta ya be, ruta ya be, ruta ya be, ruta ya be, se vali ya be. E soko wasa o Nemia, e soko tu vakalialia, e soko vakavica, e soko vakaono, e soko cake sara tu i komo. Ruta ya be, ruta ya be, ruta ya be, ruta ya be, se vali ya be. Lai tei dalo tavalevu, lai tei dalo i na Vutu Levu, na dalo cava na dalo matua, na kemu sasanu dina mai lutu ya. Ruta ya be, ruta ya be, ruta ya be, ruta ya be, se vali ya be. Ruta ya be na lewa ni lutu ya, ruta ya be loma ni vanua, na vanua cava na vanua levu, na loma ni koro mai na Vutu Levu. Ruta ya be, ruta ya be, ruta ya be, ruta ya be, se vali ya be. Lai doka watani matuku, lai doka cava, lai doka ura, na ura cava na ura, damu na kemu sasanu dina na wekamu. Ruta ya be, ruta ya be, ruta ya be, ruta ya be, se vali ya be. E soko wasa o Nemia, e soko tu vakalialia, e soko vakavica, e soko vakaono, e soko cake sara tu i komo. Ruta ya be, ruta ya be, ruta ya be, ruta ya be, se vali ya be. Lai tei dalo tavalevu, lai tei dalo i na Vutu Levu, na dalo cava na dalo matua, na kemu sasanu dina mai lutu ya. Ruta ya be, ruta ya be, ruta ya be, ruta ya be, se vali ya be. Ruta ya be, ruta ya be, ruta ya be, ruta ya be, se vali ya be. Ruta ya be, ruta ya be, ruta ya be, ruta ya be, se vali ya be. Bill Masi, ruta ya be lewa ni siliva, ruta ya be laini manima, laini macava, laini maura, laini matase, vuivanua, ruta ya be, ruta ya be lewa ni siliva. Vinaka vakalevu da vakarogo tiko qo ena Radio Bula Duavata San Francisco, kauti keda vata mai meda waraka na itukutuku ena noda vanua. E dua tale mada na kena ivakalaqau, bula vinaka e Peli Avala, e vakarorogo tiko mai ena Rarama Place mai Makoi. Dou bula vinaka ena tabacakacaka o Makoi, e Peli Avala, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena siga levu nikua. E dua mada na kena ivakalaqau totolo ga qo da qai dewa ki na tabacakacaka ni ovisa. Isa lai baraca me bau vosoti, kemu itukutuku me rogoci. siga kei na bogi sa i Karasi ni Saroni. Se kalokalo serau ena bogi. Ni ko rai mai sobo e Qadiva, matamu ni na ivalasiga. Ra lau ra vavera vakaisaisa, bau vakatualai yadra siga. Dredre mai yamatimu e Taliva. Ni sa lai moce rosi bibi, au loloma yani vei kemuna ni. Kua ni ko rere se a bibi, o ilei sa baluni. Sivirigi ni na toloni. E vakarorogo kina tabacakacaka ni ovisa ena talevoni, e sa vosa oti kina na italatala Lal Mohammed, e dua tale qo a tekivu ena dua na kucu. Veivakurabuitaki sara na itukutuku qo. Dua na cauravou yabaki 5 kei na dua na gone yalewa yabaki 3 vula 8. A tekivu e kea, ia kainaki ni a tekivu ga ena talevoni. A vakarorogo kina tabacakacaka ni ovisa. Yabaki lailai e kucu e dua na kisi keitou qarava. Cauravou yabaki 5 e kucuva e dua na gone yalewa yabaki 3 vula 8. Ke a yadra wale ga na vuvale. Ena vuku wale ga ni kucu e vakayacori ya, ena ka ga rau sarava. Sa ivakawele tu ni luveda na talevoni. Ia me bolei keda tiko kina na lawa e tukuna o koya, yabaki 18 o gone, qai tara taudua na talevoni me sarava. Me va Facebook, me va Instagram, me va TikTok, Twitter, or anything to do with social media. Ke sa va social media o gone, na lawa e tukuna tiko o koya mo kila na nona password. Ke basuka na lawa o gone using the social media, se yali e dua na gone, levu tiko na mispa ni dau yali e dua na gone, gone e kune kina qai kau mai vei keitou. Vaka na sexual offences and child abuse. Ia kevaka keitou raica na vu ni basuki ni lawa ya a sega ni yadrava o nana o tata, keitou na rawa ni veivesu. Na kisi ko na gone lailai e kucu ya na yabaki 3 vula 8, e tacina lailai ga. Na talevoni nei cei e nodrau ivakawele? Na nei nau, na nei bubu. O na e wele na rumu na video call. 2 weeks, rua na macawa nodrau bulataka toka mo rau na bula ni veiyacovi. Na bula, bulataka e dua na veiwatini. Nobody know about it. Ke a sega ni mavoa vakaca na gone yalewa lailai oqo, ke a sega ni kilai. Ke a da qai kidacala ga sa lai gone yalewa, gone yalewa, sa lai bukete mai. Revurevu ni vakayagataki ni talevoni kevaka e sega ni yadravi vakabibi vei ira na luveda. Qori na itukutuku mai na tabacakacaka ni ovisa kei Unaisi Mateiwai. Kevaka e so na nomuni vakatataro ena so na itukutuku e gole tiko ena tabacakacaka ni ovisa, ni rawa ni vagolea mai ke, ena qai vakadewataki yani vei iratou. Se o ni veitaratara sara ga vakadodonu kei iratou na tabana oqo nei Unaisi Mateiwai, na tabana e qaravi ira na gone lalai kei na basulawa. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na siga levu edaidai, sa vakacagau tiko ga na noda veiqaravi, na kena ivakalagau, na veivakamarautaki, na itukutuku eso ena noda vanua kei na veiyasai vuravura, meda na vakarau rogoca oqo ena 1 na kaloko, qai sema tiko yani na noda veiqaravi me laki yacova na 2 na kaloko. Sa 1 na kaloko. E nanumi tiko ni rawa ni da na yacova na 1 na milioni na iwiliwili ni vulagi saravanua ena yabaki oqo, ni sa cava na noda ilakolako ena 2024. Oqo na itukutuku nei Viliame Gavoka, na ivukevuke ni Prime Minister ka Minister tale ga ni saravanua. E kaya o Gavoka ni rawa ni da yacova na 1 na milioni ena kena ivakatakilakila kei na matanifika sa kune rawa tiko ena gauna oqo. Era vakaraitaka tiko mai ni na bose ka vakayacori oqo me baleta na qaravi ni saravanua ena Fiji Tourism Convention mai na Sheraton mai Denarau, e vakayacori tiko kina oqo na bose ni rawa ni da na yacova na 1 na milioni na dola na wiliwili ni saravanua kevaka me da rawata toka e 90,000 na saravanua dua na vula. Kevaka eda rawata tiko, eda na yacova na 1 na milioni ena dua na yabaki. E se bera tiko mada ni yacova oqo. Ia vovoleka sara ni da voroka na isausau oqo ena yabaki sa oti, ni ra yaco mai kina e 929,740 na noda vulagi saravanua mai vanua tani ka ra kauta mai e 3.3 na bilioni na dola era mai vakayagataka ena nodra volivoli, na vakaicili, kei na veiqaravi tale eso era mai sauma ena gauna era tiko kina eke. Sa na qai toroya cake na vakanuinui ena yabaki oqo ni sa na dola kina na sala ni vuka ki Dallas e Texas mai Mereke, ni sa tabaki oti na veiyalayalati ni Fiji's Aviation Policy, na ituvatuva ni veiqaravi ni noda kabani ni waqavuka na Fiji Airways, me vuka vakadodonu mai Nadi ki Dallas, Texas, ka lesu tale mai. E vakaleleci ira mai na noda vulagi saravanua ka vakavodoki ira lesu tale ni ra sa lesu. E vakaraitaka tiko na matanifika eratou sa dikeva tiko ena ministry ni saravanua ni da rawa ni yacova yani na iwiliwili oqo, baleta ni da yacova toka mada ga mai na vula o Okosita, sa dua na iwiliwili vinaka eda sa rawata tiko, da sa rawa sivia na 90,000 ena dua mada ga na vula. Ka da rogoca tiko kina oqo na kena itukutuku kei na vakanuinui mai na ministry ni saravanua vei ira na noda vulagi era yaco mai ena veiyabaki. E dua na veivosaki sa yaco tiko oqo ena keba ni mataivalu ni noda vanua, me baleta na veivakaduavatataki, na veivosovosoti vata kei na veiqaravi ni mataivalu ni noda vanua. Sa tekivu oti tiko na veiqaravi oqo. Ia ena bose ena vakayacori oqo mai na keba ni mataivalu, era sega ni sureti kina na dauvola itukutuku, de na qai dua na itukutuku e vakasavui mai ni sa oti na veitalanoa. Era sureti yani kina na turaga ni valu kei ira tale eso era veiliutaki ena noda mataivalu ena veitabayabaki sa oti. Ena tiko tale ga kina na Prime Minister, Sitiveni Rabuka, me na laki vulagi tale ga vakataki ira na kena vo ena vakayacori e dua na kena lotu, dua na kena veiqaravi vakavanua. Oti sa na qai vakayacori ena veivosaki. E sega ni lai caka i ke na veidusi se na veibeitaki. Sa oti na ka sa vakanadakui, sa nanumi meda sa vakanadakuya ga. Ia, meda vakatomika mai kina eso na vakasama ka rawa ni vukei keda ki na toso ki liu. Meda sa toso kina ki liu ena noda vanua. Sa rauta na vuaviri. Sa rauta na vuaviri, eda sa vakila tiko ga mai na veika dredre sa kauta tiko mai ena noda vanua. E sega ni dua na ka e walia na vuaviri. E kaya o Major General Jone Kalouniwai, na iliuliu ni mataivalu, ni da sa rogoca tiko ni ra sa suka mai vale ni veivesu eso, vakataki George Speight, ka sagasagataka na vuaviri ena yabaki 2000 ka sega ni rawata, sa suka tale ga mai o Saint Stephen, o koya ka liutaka na vakavunene ena keba ni mataivalu ka ra mate kina eso, ra mavoa na kena vo. Ia ra sa suka mai. Sa da mai vakaduavatataki ga oqo ena vakasama ni da toso vata ki liu me rawa ni vaqarai na iwali ni leqa e tara na noda vanua, vakabibi ena keba ni mataivalu, baleta na vuaviri e yaco tiko mai ena 1987 me yacova na 2006, e yaco tiko ga ena mataivalu ni noda vanua, baleta ni tiko vei ira na iyaragi. Ki na qito. Sa kaya na isoqosoqo ni qito rakavi ena noda vanua na Fiji Rugby Union ni eratou na sega ni vosa, eratou sega tale ni na qai vakamacala ena dua na itukutuku ena vuku ni vakalelewa, ena vuku tale ga ni nodratou itukutuku na cauravou e vakataki Kavetani Waisea na yaca levu, Lepani Botia kei Semi Radradra, vata kei ira na cauravou era sa kudruvaka tiko mai qo na veiqaravi ni Fiji Rugby Union me baleti ira na nodra ivotavota kei na kedra isau. Sega wale ga ni baleta na qito ni vuravura ena mua ni yabaki sa oti na William Webb Ellis Trophy mai Varanise, e vica tale na qito me yacova sara ga mai na kena ka qai vakayacori ga mai Osaka mai Japani ena fainala ni PNC, ka dreta mai kina ko Viti na bilo ni PNC ena ikavitu ni yabaki. Sa na mai yabaki vitu tiko kina qo, ia na veiqaravi qo oka kina na qito mai Mereke, na sota kei na timi ni All Blacks. E vica na sotasota lelevu me yacova sara tiko ga mai na vula qo, era sega tu ni saumi na cauravou. Ia, e kaya na Fiji Rugby Union ni ratou sa na mai veivuke e dua na kabani ni daunivika me ratou dikeva na ivola tukutuku ni ka vakailavo. E dina ni vakaraitaka tiko na FRU ni sa solia e 105 na dola. 105,000 na dola, dua na dauqito vei ira era a vakaitavi ena yabaki sa oti mai Varanise. Ia era a sega ni taura kece, na kena ikarua, era a qai taura bera. Qai yaco yani na ilavo, era sa veivuke tiko e so tale. Era tatara na nodra taga me ra veivuke vei ira tale e so na cauravou a sega beka ni tu vinaka sara na nodra ilavo ena baqe. Soli yani vei ira na card, sega tu na ilavo ena baqe. E so na itukutuku e yaco tiko yani qo, me sa na vaqaqai mada vakavinaka me laurai na dina, oti qai vakasaqarai na kena iwali. Ena sega mada ni dua tale na itukutuku e ratou na solia na vale ni volavola ni Fiji Rugby Union mai Valekau, me yacova ni sa matata na itukutuku taucoko e baleta na kudru e vakayacori tiko qo. Rua na cauravou mai Niusiladi rau qito tale tiko ga e NPC, na National Provincial Championship mai Niusiladi, e dau valataki kina na Ranfurly Shield. O Kiniviliame Naholo vata kei Jacob Nipkins Ratu mai Tavuki. Rua na noda cauravou rau qito tiko mai kea ena Taranaki Bulls. Eratou a qaqa ena mua ni macawa sa oti ena 31 vata kei 25 rau sota vata kei North Harbour ena National Provincial Championship. Vakayacori na qito ena bogi ka ratou qaqa kina na Taranaki Bulls. Vakasakiti na nodrau qito na cauravou iTaukei rau qito tiko kina qo, o Naholo vata kei Ratu mai Tavuki, ena kaukauwa ni qito ni Kabakoro vata kei na Tataqomaki, rau vakasakiti sara na kedrau itukutuku ena sotasota ena bogi. Na ikawalu ni wavoki ni sotasota qo ena vakayacori ena bogi edaidai. Da sa na dewa sara ki vanua tani, e dua na cagilaba e sa kune tiko qo mai Mereke, ka vakacaca sara tiko ena veivanua eso sa lesuva tiko yani, vei ira era sa vakila oti, mai Florida, mai Georgia, mai North Carolina, South Carolina, vata kei Virginia. E nanumi ni na laba mai Florida ena yakavi edaidai. Sa soli tiko ga na ivakaro vei ira na veikoro era tiko ena vanua sa cavuti tiko yani qo, na veikoronivuli, na itikotiko ni veiqaravi raraba, na veivalenibula, na veivanua ni veiqaravi qo sa soli tiko yani na ivakaro ni cagi kaukauwa, me baleta na cagilaba qo, Hurricane Helene, ka laba tiko mai Mereke ena gauna qo. Eda na qai rogoca tale na kena itukutuku ni sa malumu na draki. Draki ena noda vanua, ena uku na loaloa tauvagauna na uca, ena so ga na gauna, ena veigauna tale eso e draki mamaca, e uku tiko na loaloa, ka nanumi ni na dei koto na ituvaki ni draki qo me yacova na siga ni mataka. Ena Vualami, na Vuasori, Nausori, vata kei Korovou, na Vualiku kei Tailevu, o Rakiraki, Naitasiri, e vata kei Namosi, ena vaka tale ga kina na yasana o Ra, ka tekivu yani mai Rakiraki. Era vakadewataka tiko mai na daunidraki ni koya vata oqo na veika era na sotakaya tale tiko ga ena Ceva kei Bua, na Tokalau kei Macuata, na yasana o Cakaudrove, na yanuyanu o Cikobia, na Qelelevu, Taveuni kei Yacata, na yasana o Lau kei na yasana o Lomaiviti. Ena vaka tiko kina na kena ituvaki ni draki e liwa tiko na Ceva kei na Tokalau Cevaceva ena so na gauna batabata na bogi. Ena sega ni veisau na ituvaki ni draki edaidai kei na siga Vakarauwai ni mataka, ena dei koto ga na kena ituvaki ena veivanua sa cavuti oti yani. Vaiaksia, Malelei, Kogagatsi, Paula Tokoa. Qori na itukutuku ena noda vanua, na itukutuku ena veiyasai vuravura, na itukutuku ni qito kei na draki. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack. 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver yaga mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Leqa kina neitou ta na ika 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei ira na itauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa qai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Dela ni ravoravo. Dela ni ravoravo. Ni cila vatuavula. Ni cila vatuavula. E rui toto a ma'a oti a mani. Ena bogi ga ni ua. Drodro sobu a uciwai. Drodro sobu a uciwai. E drodro voli e ru'una. E drodro voli e ru'una. E noqu vale vulavula vale lala. Tara mai tai a dua. Oi toroli. Oi toroli. Oi torola. Oi torola. Tou sara lai moce ece ga. Oi toroli. Oi toroli. Oi torola. Oi torola. Tou sara lai moce ece ga. A mani sureti oya. A mani sureti oya. Me dua noqu seni'au. Me dua noqu seni'au. E auti au sobu sara yani, yani na Kalou. Au vosavosa e yaloqu. Au vosavosa e yaloqu. Ena noqu qoroqoro. Ena noqu qoroqoro. Ni sa rauta ga me rogo sobetu ena Viti taucoko. Oi toroli. Oi toroli. Oi torola. na Viti taucoko. Oi Toroli, oi Toroli, oi Torola. Oi Toroli, oi Torola. Oqo na irogo mai valenisoqo ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Irogo ena valenisoqo. Na veisureti raraba vei kemuni kece na mataveiwekani e Mereke raraba, kei na kena mata isoqosoqo vakaitaukei meda laki duavata yani, eda marautaka na noda gauna ni nanuma lesu na noda tugalala na Fiji Day ena yabaki oqo 2024, ena vakayacori tiko ena vula ka tu mai. Eratou na cicivaka na Ono Foundation USA, ka na vakayacori ena Vakaraubuka kei na Vakarauwai, na ika11 kei na ika12 ni Okotova, ena Sonoma County Fairgrounds, e Santa Rosa, California. Se votoka na bolabola. Votoka na bolabola, me rawa ni o ni laki vakaivotavota kina. 700 na dola dua na vakatunuloa na stall, me rawa ni o ni vakayagataka. Vei kemuni na wekada, o ni via volivolitaki, na kena gauna vinaka ya, na kakana, eda so tale beka na ka o ni nanuma mo ni laki volitaka kina. Ena vakayacori tiko ena kena soqo, na kena solevu, na marau vata kei na volivolitaki. Ni veitaratara tiko yani vata kei Apenisa Naitini. Nanuma na yaca ya, Apenisa Naitini, ena 714-702-2014. Ni vosota, 2044. Lesuva tale na naba ni talevoni ya. 714, toro rawa ya, 714-702-2044. Se mo ni vakayagataka na ivola ena mona livaliva, email, fijidayusa@yahoo.com, mo ni rawa ni taura rawa kina na kena itukutuku matata. Eratou na tiko tale ga ena gauna ni soqo na mata ilawalawa dauveiqaravi ena FNPF, valenivolavola ni lavo musuki, vata kei na Digicel, na iTaukei Land Trust Board, Unit Trust of Fiji, Soleil, ena Fintech, na Fiji Trade Commission, na Fijian Holdings Unit Trust vata kei na Ministry ni Qele. E kerei tiko na nomuni veitaratara, nomuni veitukutukunitaka yani na wekada, gauna vinaka. Gauna vinaka ni noda laki veitaratara kei ira na wekada eso ena veitabana ni veiqaravi sa kacivaki yani ya. Na veisureti raraba ki na Fiji Runway Resort Gala, ena Vakarauwai ni Okotova, na ika26 ni siga, ena 5 ki na 11 ena yakavi. Ena tiko kina na veiqaravi eso o ni na gadreva mo ni kila, mo ni vakaitavi tale ga yani kina ena tabana ni veiqaravi qo, ena Fiji Runway Resort Gala, ena vakayacori ena siga sa kaburaki oti yani, ena ika26 ni siga ni vula o Okotova. ena 498 Sonoma Fairgrounds, ena kena plaza, ena vinaka mo ni tiko kina e Napa. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena sigalevu edaidai. Na icurucuru e 145 na dola. Dua. Na icurucuru e kea, e oka kina na ivakayakavi, e tolu na koso, e tolu na mataqali ivakayakavi eratou na veitaqataqai yani, kei na veimataqali gauna dui roka. Ko e karakarawa, ko e wainikoula, ko e drokadroka. E vuqa na ivakalolomavinaka e tiko vata kaya. E veitokoni tiko kina na Tourism Fiji kei na Radio Bula Duavata. Keitou na tiko e kea. Keitou na sauma tale beka ga na keitou ivakayakavi. Ia eratou na vakayacori tiko na nodratou katalau masumasu na isoqosoqo lotu na ANCF, cell naba 2, ena vakayacori tiko ena ikawalu ni siga ni vula o Okotova, ka na vakayacori tiko mai na 1325 Pacific Avenue, Santa Rosa, California, 95404, ka na tekivu ena 6 laki cava ena 8 na kaloko. Vata kei na nodratou kumuni, nodratou soqoni, nodratou solesolevaki na matailawalawa lewe ni lotu oqo, e baleta tiko na nodratou ilakolako me ratou lai sikova na waqa nei Noa. Sa i koya oqori na irogo ena noda valenisoqo. Na Noda Vatavata kei Sitiveni Raturala. Sina. sa bula kina noqu koro, noqu vulavula. Boga veiviavia e vanua. Boga veiviavia e vanua. Boga veiviavia e vanua. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vakacaregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbells, e tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 985 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. E sa kua so na veicavilaki ena tabacakacaka ni ovisa mai Nasova, eratou vakamarautaki keda tale ga ena ivakalagau vakarautaki ena sigalevu edaidai. Sa vaka22 na miniti me 2 na kaloko. Da vakarorogo tale mada vei na italatala Lal Mohammed. Lal Mohammed. E vakaevei, sa siga Vakaraubuka qo e Viti. Sa yakavi tiko ni lotu levu qo e Santa Rosa. Sa bau vakarautaki toka na ikatini me baleta na Siga Tabu. Da rogoca mada na itukutuku ni na italatala Mohammed Lal. Au vunautaka tiko ga na koya na tagane qo a lako tu. Vale tu nona iyau. Vale tu nona iyau ena ka vakavuravura. Levu vei keda qo sa levu tiko ga na noda vale tiko noda iyau. Qai tiko, tukuna tiko, sega na ilavo, sega na ilavo. Sega mada na ilavo me soli mada ena Siga Tabu. Me na cava? Dau voli yaqona tiko ga. 10 na dola, 20 na dola, 50 na dola. Lako tiko na gunugunu yaqona, gunugunu yaqona, na bogi kece. Na rawa mai vei na soli? Vosoti au. Ka dina qo, au sa sotava oti mai. A? Rawa ga na ilavo mai na voli yaqona, io na ilavo me soli ki vua na Kalou sa sini rawa tiko. Na tithe, na offering eda tukuna tiko, dua na katini, sini rawa tiko. Vosoti au, qori, nomudou. Ia, nomudou qori. E tiko na ilavo, e tiko na ilavo. Dua tani beka ga na vanua e vagolei kina. Vinaka vakalevu na italatala Lal Mohammed, na nomuni cau baleta na ikatini ena sigalevu edaidai. Da vakuria tiko na noda veivakamarautaki ena domodratou na QEB Serenaders. Sa yali o Luke Tamani, o koya ka liutaka voli mai na matasere qo. Eratou sa tiko ga qo e lewe vica na kena vo eratou sa vakacegu. Eratou sa rairai vakarorogo sara tiko qo mai na nodratou dui koro ena veibucabuca eso kei na baravi mai Viti. Ni bula vinaka. E dau vakaevei ni sa oti na ivalu? Sa na qai oti na ivalu, ia ni vuna na cava sa lomamu, niu a kaya mo waraki au ni oti na ivalu. Sa mani totolo yadi vuna na lomamu, ka vakavuna na nomu veicavu. Mai nomu wale yadi vuna na yavamu. Isa lei, oi lei, oi lei, koi au. Mate wale niu nanuma, tiko tale o koya ko vauca. Sa na qai oti na ivalu, au a nanuma tu ni daru na vakamau. Na kena sewa ni sa rui totolo na lomamu. Ke ko ni a waraki au, me yacova ni oti na ivalu. Kena sewa na nomu dodomo e sa rui totolo. Domona tu na ovarola kaki, ni oti na ivalu ko biu laivi. Ko a tauri wale mo isavasava ni kaki. Se ko ni a besetaki au, e ko na reki ka tiko marau. Vauci vata ga me dua na vuravura nodaru taurua. Ni Se ko ni a pesetaki au, de ko na reki ka tiko marau. Vauci vata ga me dua na vuravura nodaru taurua. Isa lei, oi lei, na gauna talei. Sa moce, isa sa moce lei gone. Sa moce, isa sa moce lei gone. Sa moce, isa sa moce lei gone. Da lesu tale mada vakatotolo ni oti ya na sere nei Luke Tamani kei iratou na nona ilawalawa na QEB Serenaders vei Unaisi Mateiwai ena tabacakacaka ni ovisa. Sega ni dua nona dodonu o gone me vakaitau. Ke sa kauta mai o cauravou dua na gone yalewa i vale, qai mai maroroi tiko, keitou vaqarai koya mai, qai tukuni ni a tiko yani vale, o tubutubu, o taukei ni vale, o kuku, o nau, se o nana, o tata, o rau na judge-taki. Na permitting a child under the age of 18 is 12 to 14 years imprisonment. Vakatataunaki kedatou na cauravou, da tiko qo vakalevu na tabagone. Ke o vosaka dua na gone yalewa, o kila nona yabaki. No defense in court. Ke se lailai tiko mai na 16. Ke sa 16 rawa, kaya na lawa, can be your defense in court, the girl can give consent. Rawa ni qiria na gone yalewa, rawa ni muri iko. Io, kaya tale tiko ga na lawa, dou taroga tiko na veikoronivuli veiyasai Viti, laveliga mada o cei na cauravou. E rawa ni qai vei tamai Vuna, lai kaya vei tamai Una, tamai Una, au kauti Una ga bogi nikua, mataka au kauti koya lesu mai. Era dau veidredrevaki na luveda, baleta e dau sega ni rawa vei ira. Ke sa kau e vaka io tiko yani o Una, o cauravou, o tau nei Una, me qai mai vei tamai Una, mai kerei koya. Ke sega ni kila o tamai Una, o cauravou ena judge-taki na abduction, removing of the child without the parents' consent, although the child can give consent. But o koya me mai kerei koya vei nona itubutubu, i kea 5 ki na 10 na yabaki. Valeniveivesu. Koya era bini sara tiko kina na luveda na cauravou na itabagone. Au kaya tiko kina vei keda noqu cavuta sa oti, au sega ni oca na wavoki tiko vei koronivuli me kua ga ni vesu e dua na gone. Na iulutaga ni tukutuku ena noda vanua. Sa mua donu tiko oqo o Viti me na rawata e dua na milioni na dausaravanua ena mua ni yabaki oqo. E itukutuku oqo e a vakasavuya o Viliame Gavoka na minisita ni saravanua, e ivukevuke tale ga ni Prime Minister, ni vakaraitaka ni sa yacova tiko mada ga mai oqo, era sa yaco oti mai e 640,274 na saravanua. Kevaka eda gumatua meda rawata e 90,000 na saravanua e dua na vula, eda na yacova na takete ya. Eratou sa veisureti tiko na veiliutaki ena mataivalu ni noda vanua, vei ira na itokani era sa vakacegu yani, o ira era veiliutaki ena mataivalu, me lai dua mada na nodra veivosaki ena keba ni mataivalu me baleta na cakacaka ni veivakaduavatataki kei na veisorosorovi ka tuvana tiko mai na mataivalu sa qarava tiko mai ena loma ni dua na gauna. Ka vakaraitaki mai ni na tiko tale ga kina o Sitiveni Rabuka, o koya ka tekivuna na vuaviri ena noda vanua. Prime Minister tiko edaidai me na tiko tale ga vata kei ira na nona itokani, era veiliutaki ena mataivalu ena dua na gauna. Sega ni ra mai beitaki, sega ni ra mai dusia ena vuku ni veika era vakayacora. Meda sa mai dua vata ga meda qara na iwali ni vuaviri ena noda vanua, ka da saga na toso vata ki liu. Ki na qito, sa vakaraitaka na Fiji Rugby Union ni sa na sega ni vosa se solia e dua na itukutuku vei ira na dauvola itukutuku era kaburaka raraba me baleta na kudru, ka yaco tiko mai vei iratou na cauravou, ena noda timi ni Fiji Water Flying Fijians. Sega wale ga ena vuku ni qito ni sotasota ena yabaki sa oti, sotasota tale ga ena veiyabaki yani ki liu. Vata kei na kena se qai mai cava ga ena mua ni macawa sa oti mai Osaka, mai Japani, era sega tu ni taura nodra ivotavota e dua na iwase ni cauravou. Eratou kaya me ratou na vaqaqa sara mada vakavinaka na dua na kena itukutuku matata eratou sa na qai vakasavuya raraba mai vei keda. Rua na cauravou rau vakacakacakai rau sara tiko ena timi ni Taranaki Bulls mai Niusiladi ena sotasota ka vakayacori tiko oqo me baleta na New Zealand Provincial Championship, na NPC. A rau vakaraitaki rau tiko kina ena timi ni Taranaki Bulls o Kiniviliame Naholo vata kei Nipkens Ratumaitavuki. Vakasakiti na nodrau qito kei na maqosa ni nodrau ivukivuki e loma ni rara, ratou vakadruka kina na timi kaukauwa ni North Harbour ena kai 31 kei 25. Ena veiyasai vuravura e dua na cagilaba e liwa tiko oqo mai Mereke, sa ravuravu tiko yani ena vica na yasana e nanumi ni na laba mai Florida ena siga edaidai. Era sa vakavakarau tiko na dauveiqaravi, ia sa levu sara na vakacaca e vakayacora yani na cagilaba oqo, na Hurricane Helene. Era sa vakila oti e vuqa na yasana mai Mereke, mai Georgia, mai Florida, sa na vakila nikua, e vaka kina mai North Carolina, South Carolina kei Virginia. A draki ena noda vanua ena sega ni veisau. Ena uku tiko na loaloa, rawa ni tau vagauna na uca, e draki mamaca ena veigauna tale eso, bula toka na tokalau cevaceva ena baravi ni ceva kei Viti Levu, na Vuasuva kei Nausori, e vaka kina mai Lami, e vaka kina mai Korovou, Tailevu, na Vualiku kei Tailevu, na yasana o Naitasiri, na yasana o Namosi kei na yasana o Ra. Na yasana o Bua ki na ceva, na yasana o Macuata ki na tokalau, kei na yasana o Cakaudrove kei na kena veiyatu yanuyanu mai Cikobia, Naqelelevu, Yacata kei Taveuni. E vaka kina na yasana o Lomaiviti, na yasana o Lau, e vaka kina na veivanua volekata ena icurucuru ni waqa e rua e Vatuicake, e Vatuira. Ena bula tiko kina na tokalau cevaceva ena siga edaidai, e rawa ni tau na uca, na uku tiko na loaloa, ka na batabata na bogi. Oqori na itukutuku ni draki edaidai kei na siga ni mataka, sa muria tiko yani na itukutuku ena noda vanua, na veiyasai vuravura kei na itukutuku ni qito. Na Noda Vatavata kei Sitiveni Raturala. Josua. Vakaloloma ni dau cabe mai o vula, bau cava tu o Sua. Vakaloloma ni dau cabe mai o vula, bau cava tu o Sua. Kena dina sara o Labasa na koro nei Senirosi. Cila ni vula Serau ena veibogi. E vakaciri loloma e maqa ni mosi o Vulovi. Dua e tolu tu mai. Ui! Lai Savula koro ena siga levu edaidai. Voleka tiko na gauna ni noda veitalatala, vakarau tiko qo na ivakuakua. Bula vinaka Elesi Wong. Vakabula tiko yani vei kemuni ena loma ni tabara. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na marama. Kainaka tiko mai ni totoka tiko na veiqaravi, totoka tale tu ga qo na draki ena bucabuca ena tabara. Ni kalougata, kalougata na mua ni macawa. Peni Rokodiva, saka na bula. Totoka na sere, vakanananu sara tiko ena koro Peni Rokodiva. Lomsi Tavaga, totoka na sere. O dua na turaga qo Uluvuce. Ni vosota. Uluvuce Veitayaki Joeli. Vinaka vakalevu Joeli. Bula vinaka mataqali, maleka vakalevu na noda gauna qo ni veiqaravi. Ni bulabula vinaka tiko, kalougata na mua ni macawa. Salanieta Dikawa. Vinaka vakalevu Salanieta. Ni bula vinaka, bula vinaka naita. Kei ira na veiqaravi ena siga nikua, vakabibi ena veivale ni bula, turaga kei ira na marama nasi. Ni bula vinaka Luke Balewavu. Sa bula sia, ia miau bula sia. Balei Rotuma i Soa. Totoka tu na rogorogo ni sere kei na draki na siga ni ua. Baleiwavu, Baleiwavu, Luke Baleiwavu. Io, Labasa na koro ni Senirosi. Ui, yawa. Sa yawa. Sa dua mada noda ivakuakua na kena ivakalagau ena siga levu nikua. Keirau sa tatau eke, kei na marama ni Vaturova dabe toka qo. Me keirau sa tatau yani ena siga ni mataka, sa voleka na 2 vo e 4 na miniti. Ni kalougata ena mua ni macawa, eda na qai sota tale ena siga ni mataka. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai.